Aasta algas kohe tegusalt, et siin esimesel, tähendab teisel jaanuari nädalal kogunesime siin e-hotellis ja tegime taaskord sellise kolmepäevase workshopi, kus meie väliskoolid Alan Nixoniga. Aga seekordne kontseptsioon on veist teistsugune, kui ta on ennevatel kordel olnud. Et sellel aastal korraldame veidikene uusi asju ka, mida me varem teinud ei ole. Siis seekord me tegime niimoodi, et me kutsusime oma mai ja noortele juhtide otsesed ülemused. On nendeks siis kas tegevjuhid või spordidirektorid. Ja järgneval kahel päeval me koolitame klubides töötavaid treenereid. Tegevjuhte või spordidirektori me tahtsime koolitada või anda ka rohkem infot, mida kujutab üldse endast noortele juhi roll. Et see oli väga tähtis meie jaoks, et ka tutvustada, et mida noortele juhid on siimoodi teinud ja mida nad on ka tulevikus tegemas. Ja teiseks, et koolitada ka treenereid. Kui noortele juht käib oma klubides koolitus läbi viimas, et siis ka nagu treener saaks aru, kus kohas see info tegelikult pärineb. Et me räägiksime kõik nii-öelda nagu ühes jalgpallikeeles, on see meie teine eesmärk. Ma arvan, noorte juht kannab klubides väga tähtsat ja kandvat rolli, et tema tegelikult juhibki seda kogu noorte tööprotsessi, kui võib nii öelda, et kindlasti on ta kõigepealt ma arvan, et treeneritele, klubi noortetreeneritele selline tugiisik või ka ütleme juht, kes aitab nende muresi lahendada, annab ka nõu, koolitab, arendab, ma arvan, selline annab tagasisidet, väga tähtis nii treeningute kui ka mängude suhtes. Kindlasti ta on ka üks võtmeisikud kui mängijad või lapsevanemad suhtluses klubiga. Selline vahel üli, et kui on, kas on erinevad mured või arutelukohad, ja aitab seda noorte klubis organiseerida. Loomulikult tema ka roll klubi siis ühtse mängumudeli või mängufilosoofia väljatöötamisel, sellel juurutamisel, selle jälgimisel ja koostöös siis teiste klubitreeneritega, et tal on nagu ikkagi mitte ülesannet, et lõpuks me ju kõik tahame arendada ja kasvatada aina paremaid kvaliteetsemad mängijad nii oma klubidele kui ka lõpuks Eesti koondisele. Tuli jutuks, et kui sul on trenni sees erineva tasemega mängijad, et noh, tõime nagu Alan tõi nagu tähestiku järjekord, et ABC tasemega mängijad, et noh, et oleks nagu igal sellel mängijal trennis väljakutse ja just selline tasemekohaline väljakutse. Et see mängijatelt ei saa eeldada, et nad saavad A-mängijate nii-öelda väljakutsega samalt moodi hakkama. Noortetöö juhid on toonud klubidesse vähemalt minu kontekstis, et Reivo Vinter meie klubis FC Kuressaares struktuuri. Et just noortetöö arengusse see nii-öelda on näitad arengukavad, mingid kindlad metoodikad, et kuidas siis näiteks pigem treenida noori mänge põhiselt, mitte just nagu nii, et treener nüüd ütleb nii, et nüüd tee nii, vaid pigem võiks olla, et mängid saavad ise otsustada, et tänapäeva nii-öelda no just see generatsioonide erinevusega, noored on hoopis teissugused, õpivad teist moodi, et just see metoodika ja nii-öelda struktuurne arengukava on väga palju juurde annud just noortetöös. Nii et see on noortetöö juhtide puhas töö. Edasised tegevused on mingil määral sarnased, nagu meil ka eelmisel aastal oli. Ehk siis me teeme sellised erinevaid eesmärke, aga mis on ka uuemad asjad, on sellised, et me läheme kahele välis nii-öelda koolitusele, ehk siis välisklubide külastusele. Et seal samamoodi eesmärgiks on siis pakkuda noortele juhile vaadet, et mis moodi asju aetakse ka siis välismaal, aga sarnases keskkonnas. Et sealt mingisuguseid asju siis üle võtta, kui see tundub mõistlik. Teiseks, aasta teine pool toob seda, et me lähme üle nii-öelda nagu mentorlusprogrammile, ehk siis selliseid ühiseid suuremaid eesmärke on vähem ja noortele juhid saavad üks ühele aega väliskoolitega rohkem, kes siis ka neid mentorlema hakkab.